deuet. Kadang-kadang bintéh hana meusaoh, kadang-kadang bubông tireh. Tapi lam rumoh nyan kon dari. Watée teubiet lam rumoh peuleupeuet meulian nyan, lagée Hindia mandum. Nya, pat ka teubiet lam rumoh brôk nyan. Iteubiet aneuëk geutanyoe lam rumoh istana, watée teubiet, oi, lagée-lagée awak Bangladesh tu. Ya, awak Bangladesh tu. Itu ka geubi jih. Ka geubi kaya, lakoe kaya, tanyoe kaya, hana geubi laén. Nyang keujeuet kheun Allah peue nyang geubi keu ureuëng, Allah Maha Adi. Maha Adi, man tanyoe teubayang kiban Maha Adi. Gob kaya tanyoe gasien. Allah watée geubi ka geutanyoe hikmah. Si pulan gak geubi kaya, si pulan jih gak geubi gasien. Ka geutanyoe keudroe lé Allah. Nyan óh watée geubi ka geutanyoe kiban hikmah, nyan keu adi. Mai tanyoe teubayang uroe nyoe. Watée roh tajak beuet, roh lam ibadat. Pakon roh, teuta ekonomi suami teuh noe meumada. Andai kata tanyoe meuseu bak beuet nyoe tanyoe ureuëng kaya mandum lakoe teuh. Meuseu nyoe peurumoh camat mandum, na tajak beuet. Nyoe neuhat kaya koh pita kadang ho, ya resmi putra, ya resmi irigasi. Maka geubai ibu ni deh. Nya, kah? Gak geuh nyoe lakoe tukang ék uli, kan pok ya beuet. Ya, nyang jeuet na hikmah mandum bila Allah. Nyang jeuet tanyoe, hana peue ragu tanyoe. Nyan mandum-mandum ngon semata-mata huköm Allah. Ya. Ka. Jadi, mandum nyoe huköm Allah. Dan kecil tiap-tiap suatu itu karena kebesaran, kebesarannya. Meunyoe taeu kebesaran Allah, nyoe beuet mandum. Donya leupah raya. Tapi meunyoe taeu kebesaran Allah, donya ubeuet. Ya, lagée tanyoe habéh seunang teuh. Lam donya cukup brat seunang, hantom peunah gasien meusiat pih. Tapi meunyoe tabandingkan akhirat seunang tanyoe hana umpat. Geupeugah peue kheun nyang geupeugah, dunia nyoe adalah penjara keu ureuëng beriman, syeuruga keu ureuëng kafé. Man meunyoe kafé meuseujih gasien, keujeuet kiban tapeugah syeuruga. Nyan geubayang uroe akhirat. Meunyoe geubayang uroe akhirat si kafé nyan azeub geubri lé Allah, nyoe walau gasien lam donya, nyan ka jeuet keu syeuruga ai. Nyan penjara teuh. Hék taibadat, hék tapiôh bak maksiat, hék bak tatheun hana peugah-peugah keu gob. Nyan peue teuma balasan syeuruga. Nyan, kah? Nyan ban cara jih tanyoe. Nyang keujeuet, ubeuet jih mandum. Lagée hareuta. Kana geupeugah seudeukah. Itanyoe meunyoe tameuseudeukah keu ureuëng, nyan seudeukah nyan imeuseu. Limong boh kalimat bék teulah imeuseu. Nyan, kah? Meuseu tanyoe ka tameuseudeukah. Ban tajok seudeukah beurangkaho tajok untuk keubaikan keu agama droe teuh, nyan seudeukah nyan imeuseu padum boh kalimat. Peurtama ikheun lé seudeukah, "Dulu aku kecil." Ha, ikheun lé seudeukah. "Lôn awai saghiratan, lôn awai ubeuet. Fakabartani, nyoe ka neupeurayeuk lôn." Seudeukah ubeuet phon. Hareuta geutanyoe niet that-that deungon tameuseudeukah, 2.000, 5.000, 10.000. Nyan jeuet keu rayeuk, jeuet keu rayeuk manfaat. Maka ikheun lé seudeukah, "Lôn awai ubeuet, fakabartani, nyoe droen ka neupeurayeuk lôn." Nyan ikheun lé seudeukah. Lheueh nyan ikheun lom, "Droeneuh barokon musoh lôn, tapi uroe nyoe droeneuh ka cinta keu lôn, ka neupeucinta lôn." Awai geutanyoe watée tamita hareuta nyan ubé buet mita musoh. Tapok buet keunoe, tapok buet keudeh, tapukon tajak u blang, tajak u glé, tapeusaho hareuta, nyan mita musoh. Kiban musoh droe nyan hareuta teuh. Hai meunyoe hana tameuseudeukah, jeuet musoh. Watée maté teuh gara-gara hareuta tanyoe ka geuazeub. Watée uroe kiamat tanyoe meutamah hisab, berarti cari musoh. Tapi watée ka tameuseudeukah, ikheun lé seudeukah, "Dulu aku musuh, sekarang engkau mencintai aku." Nyoe ka jeuet keu cinta, ka jeuet keu ngon. Watée taéh lam uruek, ka ipeungon lé seudeukah. Watée uroe akhirat soe peungon teuh nyang keu seudeukah, phon jeuet keu musoh, dudoe ka jeuet keu ngon. Nyan. Nyan ikheun lé seudeukah. Ha. Lheueh nyan meunan cit. Ikheun lom lé seudeukah, awai droe, awai lôn niet. Fakasartahu, tapi uroe nyoe ka neupeuleueh lôn. Fakasartani, ka neupeuleueh lôn. Meurokon niet, meuseu tanyoe, watée tajok keu gob boh u dua boh, dua boh kon niet. Meunyoe tapeubloe keudeh hana tateuoh kadar péng, tapi ngon tameuseudekah jeuet keu le. Makna le keu le boh u, le manfaat. Lé lam uruek ka le manfaat. Nah, ha? Meutamah le laju. Le nyan ikheun lom. Watée tameuseudekah. Meurokon droeneuh neujaga lôn. Uroe nyoe ikheun seudeukah lôn ka jaga droeneuh. Nyan, ka? Meurokon droeneuh jaga lôn, uroe nyoe lôn jaga droeneuh. Geutanyoe meunyoe le taharta, le lampôh rambot, nyan soe jaga? Peue boh rambot jaga po, peue po jaga boh rambot? Tanyoe ka? Asai ka suboh, asai ka malam, alah bah kujak u gli. Pakon kueu boh rambot bék cok ilham. Tacok boh rambot nyan tameuseudekah teuk. Saboh kantong tameuseudekah boh rambot. Meunyoe barokon tanyoe jaga boh rambot, jinoe boh rambot jaga geutanyoe. Pat jaga teuh? Lam uruek. Pat jaga teuh? Uroe akhirat. Bahkan kon uroe akhirat tok jaga, lam donya gara-gara tameuseudekah seulamat harta laén. Nyan geutanyoe, buleue tameuseudekah. Ngat jeuet tukang jaga, kareuna meunyoe harta, meunyoe gohlom tameuseudekah, tanyoe tajaga jih, meunyoe ka tameuseudekah, jih jaga geutanyoe. Jaga malaikat bék troh geuazeueb. Nyan ban seudeukah ipeugah haba, keuh? Óh watée ka tasumbangkan seudeukah. Nyan, keuh? Nyan peunteng jih. Nyan, ban. Nyang keujeuet, meunyoe gohlom taseudeukah, sabé tanyoe jaga jih. Dit na luwah boh rambot teuh. Dit na luwah pineung, dit na luwah sawét, dit na luwah coklat, sabé pih tajaga. Tacok péng boh rambot, ataupun tacok boh rambot tameuseudekah teuk. Hai meurangkaho tameuseudekah. Nyan walau saboh kantong, saboh canék, nyang keu saboh canék nyan tukang jaga teuh. Hah? Geuinoe ka payah ureuëng seudeukah. Hah? Ha, boh rambot paih le-le tu. Dan tanyong banjir boh rambot inan. Tapi hantom nom tanyong inan. Hah? Andeh gurée keu nom sigoe lam boh rambot. Ya. Dai tanyong, "Pat teubuet Teungku Bayu?" "Lam kawan boh rambot, banjir boh rambot." Nyang pike lé ureuëng ka nom Teungku Bayu lam boh rambot. Ya, buat. Hana meucé meurangkaho jeuet. U meulasah, u meuseujid, keu fakir miskin, keu aneuk yatim. Ha, lôn juga jeuet pajoh ulée nyang sakét teuh. Ha, ban. Ka. Nyan keuban sifeuet seudeukah. Nyang keujeuet, meunyoe tabandingkan keubeusaran Allah, nyoe atah nyang laén seudikit. Peue taneuk peugah nyoe nikmat nyang paleng rayeuk lam donya. Meunyoe tabandingkan nikmat Allah, hana umpat pih. Ya, hana umpat nyoe. Ya, ban. Teuma kareuna tanyoe taandal nikmat donya, kareuna gohlom taeu nikmat akhirat. Nah, ban. Dan baca pula, ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa azwaji Sayyidina Muhammad wa dzurriyyatihi wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ya. Nyoe makna. Artinya, hai Tuhanku, beri rahmat olehmu atas Nabi Muhammad dan atas keluarga Nabi Muhammad. Tanyoe tamohon bak Allah, ya Allah, neubi rahmat keu Nabi kamoe dan meunan cit keu keuluwarga Nabi. Hai makna geubi tameulakée rahmat keu Nabi kon hana rahmat sama sekali. Beuleubeh deurajat, beuleubeh rahmat. Man leubeh nyan keu hana batas jih. Ya? Lagée ureuëng kaya. Itanyoe keu ureuëng kaya, hana peue tameudoa keu kaya, si ka kaya. Man keu han sép, keu leubeh nyoe peureulée mandum. Hai bukti peureulée mandum kaya, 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 tapi peureulée leubeh kaya. Ureuëng nyang ka jeuet keu milioner, ureuëng ka jeuet konglomerat, bahkan ka na hitongan dunia, gobnyan ureuëng teukaya dunia. Mantong hareukat cit. Lagée Bill Gates, ureuëng teukaya di dunia, mantong hareukat cit hana teungoh ni. Berarti leubeh kaya peureulée. Jadi tameudoa keu ureuëng kaya kon makna beukaya, si kaya ka na leubeh kaya. Tameudoa rahmat lé tanyoe keu Rasulullah, kon makna Nabi hana rahmat sama sekali. Tameudoa beuleubeh, adapun meunyo keu leubeh, mandum payah peureulée, han sép-sép. Enteuk, peue tameuseulaweuet keu Nabi, Nabi rahmat jih ka na bak droe. Nyan cit kon tapeuna rahmat. Tapeuna beuleubeh rahmat. Leubeh nyoe sabe peureulée. Lagée ureuëng kaya bunoe, gobnyan cit ka kaya geuh. Man nyang peureulée peue lom beuleubeh. Enteuk hék that na hareukat geuh hana piôh-piôh, padahai blang leupah le. Peue hana kaya lom kon, beuleubeh kaya geuh. Wah, gah, leubeh nyoe peureulée jih. Nyan ban. Gah. Dan atas segala istri Nabi Muhammad. Dan meunan cit tabi geubri rahmat tameumohon bak Allah, Allah beugeubri rahmat keu peurumoh Nabi. Peundapat nyang kuat 9 droe peurumoh Nabi. Nah, salah sidroe Hafsah, ha. Nyoe Hafsah, meunurot lam seujarah gobnyan Hafsah nyoe geumeukawen lé Rasulullah watée ka geuhijrah. Hafsah geuhijrah ngon suami keudéh u Madinah. Troh Madinah, suami Hafsah nyan lheueh Hunain meuninggai sakét pruet. Geumeukawen lah lé Rasulullah. Watée nyan lheueh peue na seungketa, na masalah, hai ka masalah meudeh ngon Siti Aisyah. Dudoe geucre Hafsah. Watée ka geucre, treun lah malaikat bak Rasulullah. Ya, ya Muhammad, rujuk kepada istri gata Hafsah. Fa innaha zaujatun fil jannah. Nyan gobnyan Hafsah tersebut merupakan istri kamu dalam surga. Maka Rasulullah geurujuk teuk ngon Hafsah. Ha, kah? Nyang keunan jeuet keu dali rujuk. Karena geutaleuek hana, kon taleuek lhée rujuk. Kah? Karena troh Jibril. Nah, raji'ha, ya Muhammad, rujuk bak Hafsah. Fa innaha zaujatun fi jannah, dianya merupakan istri kamu dalam surga. Maka geurujuk teuk ngon Hafsah. Ya, kah? Geujak Nabi 'oh watée meukawen le ngon janda. Hafsah janda. Ya, Mariah Qibtiyah buka lamiet. Khadijah janda. Ha. Ha. Jadi, Nabi neumeukawen 9 droe nyan, nyan khususiat bak Nabi. Ya, khususiat. Itanyoe umat teutap peuet. Maka bék taprotes nyan hak otonom Rasulullah. Ureuëng protes, geuring, mangat lé kureueng jeuet meukawen. Itanyoe peuet geuyue. Meupeuet pih tanyoe siat geubuet ureuëng. Meunyoe seumpat geubi kureueng, kai kureueng droe ureuëng tiep teuh. Geubi peuet mantong, peuet boh keu patai tiong ka jeuet. Limbai kureueng. Nabi 9 droe bak peurumoh neumeukawen, tapi hana jeuet keu masalah. Mandum harmonis. Padahai meunyoe geupeugah lam riwayat, Nabi kadang-kadang peuleupeuk peue kheun nyan bintéh peuleupeuk keureuma. Óh watée neubeudôh éh Rasulullah, meutipék bak mieng peuleupeuk keureuma. Tapi hantom karu. Keujeuet hantom karu, geusaksikan lé Aisyah. Karena Rasulullah nyoe akhlak Rasulullah lagée Al-Qur'an. Hantom karu. Karena cerita óh watée geuwoe suboh geutanyong bak Aisyah. "Ya Aisyah, ka deuk lôn Aisyah, na makanan keuneuk lôn keuneuk pajoh biôh?" "Oh ma ya Rasul, hana peue lôn pajoh, hana peue lôn bi, hana peue lôn tagun." Geukheun lé Rasulullah, "Hana peue Aisyah, bék susah, lôn puasa mantong." Nyoe ban Rasulullah, "Ék na lakoe geutanyong lagée nyan?" "Pana." Geuwoe blang geutanyong na dungok mantong, hai pajoh lé aneuk miet. Nyan kanak-kanak soe sangku gila. Ha? Ha, nyan ipajoh lé aneuk, kon tanyong pajoh. Nyan tanyong pajoh, lé tanyong upoh teuh. Aduh, i rumoh dungok ka pajoh. Ira kuipai, kucak-cak, ulée kutreun na, kupah rab, kuwoe laju, kukubah boh drien, kuwa tuhée, dungok bunoe ka pajoh ikah. Nyan ka? Nyan keunan tampa geutanyoe. Tapi Rasulullah hana lagée nyan. Geusaba. Nyang keujeuet pengakuan istri Nabi mandum hana karu, harmonis. Ya. Ha. Kon karu meudeh, hai cemburu meunan teuma ureueng inong nyan teutap na. Karena geupeugah, nyang beungéh tamadu kon dua. Nyang peurtama Allah, nyang keudua ureueng inong. Allah Taala kok beungéh Allah, meunyo Allah tapeuduakan. Dan meunan cit nyang beungéh lom taduakan, nyang keu ureueng inong. Ha? Lagée Allah, tapeumadu Allah hanjeuet. Taseumah Allah seumah patong, beungéh Allah. Lheueh nyan tanyoe tacinta sidroe ureueng inong tuha, tacinta lom ureueng inong laén. Nyoe beungéh ureueng inong. Ureueng inong laju meusaboh cinta geuh. Meusaboh sidroe, ulôn ka tuha. Lakoe ka tuha, gobnyan ka tuha. Adak jeuet nyan beusajan keu sabe. Ya, beusabe keudroe geuh. Nyan ti meunyoe geumeukoh laén, laju parang lieh ka, ngalée lheueh tiga. Udah ada tanyong, keujeuet mawah Nabi idin Abu Am kawin, pane na saboh sidroe kilo. Watée taeu lam rumoh saboh teumpat geuh. Ha? Saboh kamba nyoe, saboh kamba jih. Ya, nyan keuh nyang kheun manusia. Ya? Ya. Lagée tanyoe na honda brôk, honda John nah. Hana udeb lé ka 10 thon. Ka tapeuduek ibak jambée, ka iteuk lé uroe, ka itoh lé ujeuen. Ilakée lé brôk-brôk hana neubi. Alah miwa neubi keudeh honda nyan keuneuk bloe brôk-brôk. Bék nyang tah lôn pusaka ayah ku. Taék keudroe tah hana icok ikoh beuo teuh. Nyoe meunan cit. Lakoe droe teuh tahuroh keudroe teuh beuo ka na mungken ka tuha, icok ikoh ikoh beungéh teuh. Ha? Nyan keuh nyang keu ureueng, ha? Nyan keuh nyang manusia. Andeh ka beuo tarawat keudroe, tajok keu gob tapeukawen keudeh ngon rawat gob. Ha? Nyan pih beuo teuh. Nya. Aisyah meunan cit. Watée malam nisfu Sya'ban, nyan Aisyah ka na geuseutôt Rasulullah. Kareuna watée Rasulullah ka geuéh lam seulimbot Aisyah, teungoh malam jaga Aisyah ka hana lé Rasulullah. Teubayang laju Aisyah, nyoe ka geuwoe bak Mariah Qibtiyah, nyoe pasti ka geuwoe bak madu. Aisyah geuseutôt malam nyan, kareuna rumoh Nabi nyang ngiréng meuseujid mandum Madinah Nabawi. Ka seutôt teuk. Óh watée geujak seutôt, seutôt, seutôt Rasulullah, rupanya Rasulullah idéh Baqi. Nyan Baqi nyang pukon blah wie Madinah, blah wie Masjid Nabawi. Nyang keudéh Baqi, ya. Idéh rupanya, teungoh geumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, malam nyoe nisfu Sya'ban, ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, keu lôn dan keu umat lôn." Aisyah geudeungoe, keu nyoe ho lagoe ka kon keudéh. Eh, udah Aisyah geuwoe watée. Watée ka geuwoe Aisyah geuklik, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka salah niet, lôn pike geuwoe bak Kak Maria, rupanya ka ho bak kubu." Ha? Ha, ho bak kubu ka. Dudoe geuwoe Nabi likot. Peue na seutôt lôn? Ka meunan ya Rasul lakée meu'ah, lôn pike ya Rasul ka woe bak Kak Maria. Kak Maria ka Qibtiyah. Rupanya ka bak Baqi ureueng nyan dak seutôt. Nyan keu gata. Na tateupeue malam nyoe. Nyoe malam nisfu Sya'ban geupeuék amal lé Allah. Soe mantong nyang tem lakée amphon bak nisfu, nyoe geupeuamphon. Nyoe hai Aisyah, neuidin keu lôn malam nyoe lôn keuneuk seumayang sunat. Seumayang lah Rasulullah bak malam nisfu. Seumayang teuk. Óh watée geuseumayang, meunurot riwayat geusujut teuk cukôp trép geusujut. Óh watée geusujut Rasulullah, geupike lé Aisyah ka abéh umu Rasulullah, ka wafeuet. Ka wafeuet. Abah hantom ka geusujut cukôp trép. Teubayang ju Aisyah sang Rasulullah ka wafeuet. Kareuna Aisyah muda mantong, teumasok peurumoh Nabi nyang gadih nyang keu Aisyah. Gak cukéh di bak aki, hai meulapék, gak gliek-gliek. Ka meugliek-gliek Nabi. Barô seunang até Aisyah, oh, rupanya mantong lagoe, lôn pike hana lé. Nyan, geupeugah teuk, nyang bahwa ya Aisyah malam nyoe nisfu Sya'ban, geupeuamphon ubena desya-desya, dum jumlah kaméng Bani Kulab. Nyan, ka? Nyoe bang seujarah singkat Aisyah. Nyan, cemburu geupeugah bunoe kon cemburu brat. Teuga seutôt, ho, ya, bukui Baqi. Teungoh geumeudoa. Eh? Nyan. Nyan. Mai tanyong bèk lé nyan cit, kah? Nah, oh, ka geungkôi-geungkôi keudéh ju. Asai geuwoe tanyong ka geuwoe na peue kah? Nah, nyan nyang han sagai. Untuk lôn kheun ayat, eh? Ha, fankihu ma taba lakum masna, eh? Wa sulasa wa ruba. Hai lah ayat geuyue meukawen dua, lhèe, peuet, hana ayat-ayat. Ha, nyan kheun geupeugah lé ureueng murtad nyoe. Awaknyan ayat. Meunyoe teupèh droe, ayak-ayak kon. Ya? Nyan kiban tanyoe. Kiban jih huköm teutap huköm. Ya? Jadi tanyoe meunoe. Peureulèe tanyoe tajaga tanyoe, peue kheun talestarikan lam rumoh tangga harmoni lam macam, tanyoe keu kasih sayang beubrat. Ha? Kesetiaan geutanyoe ngon ureueng agam beubrat. Man meunyoe teukeudi kasih sayang cukôp brat, seutia cukôp brat, sang tayue han geutem laén. Meusé tanyoe watèe beungoh ka tapeuduek kupi na ikeue, taidang bu-bu geuh, tapajoh sigoe, tarah ija, watèe ka geuneuk jak u keudè, tapeuduek ija gèt, bajèe gèt, watèe jak Jumat ka gèt tapeuduek topi. Tayue kon nyang geutem. Nyoe kon, watèe ka deuk geucok bu lam kanot geukrok-geukrok udeh. Mie sigoe ngon mie pajoh bu. Ka? Mie ka éng ong, geuh nyan pih pajoh bu. Geupike lé até, peurumoh keunan kupajoh bu sigoe ngon mie lam kanot nyoe. Ka? Oh watèe keuneuk jak bak Jumat, itanyoe kon tasiap bajèe. Igob kadang-kadang gèt peuduek. Nyoe bu neujak bak Jumat, bajèe nyoe neusôk. Bèk bajèe bola neusôk. Ladôm ureueng agam watèe geujak bak Jumat, Ronaldo ikeue. Bajèe bola ikeue. Keu jih nyan neusôk uroe Jumat. Warna mirah lom, pane na kucok bak dek bak uroe inan. Nyan pih ata ilat-lat kucok laju. Hai peuduek. Kiban cit tatu, nyoe ija, nyoe bajèe, nyoe topi. Nyan, kan? Taseureupi keu, ureueng agam jibawa seureupi rawa keu. Nyan, nyang keu jalan aja. Doa peungaséh bèk ungkoi laén. Ya? Ya. Oh, kan bèk jaga cit. Ha? Oh ya, jaga cit. Ha, karena peue kheun ureueng agam geuwoe kah? Nyan tu. Aisyah geupreh Nabi sampai teulat. Ha, sampai teulat geupreh. Nyang keu bèk awai teungeut. Cit Yasin keudroe ngon awai woe, ha? Ah, bah, Cit Yasin baca Quran keudroe tu. Bèk tanyoe seumayang Isya gohlom cok keudroe teungeut tu. Nyan, bah. Nyan solusi jih, bah. Ya. Nyan keuban. Nyan berarti keuneuk peugah inan, peurumoh Nabi sikureueng droe tam laweuet. Dan atas segala anak cucunya, aneuk cucoe Nabi. Dan beri berkat olehmu atas Nabi Muhammad dan keluarganya, dan atas segala istrinya, dan segala anak cucunya, seperti Engkau beri berkat atas Nabi Ibrahim. Nah, Allah Subhanahu wa Taala, tamohon bak Allah beugeubi beureukat keu Nabi Muhammad dan keluarganya, lagée nyang ka lheueh neubi beureukat keu Nabi Allah Ibrahim. Ha, kan? Nyang keujeuet, pakon ditanyong bak tahiyat akhé nyan, takheun kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim. Habéh kama shallaita ala Sayyidina Adam bak nèk teuh kah? Pakon Ibrahim geucok tafaul? Karena di antara nabi nyang paleng le geubi nikmat lé Allah, Ibrahim. Sebagaimana Allah geubi beureukat keu Nabi Allah Ibrahim, juga neubi beureukat lé Allah keu Nabi geutanyoe. Nyan, kah? Hai Nabi geutanyoe sipong ulée Nabi. Nyan ban cara jih. Ya. Hai meunyoe lam keuluwarga Nabi Ibrahim cit cukôp le dzurriyyatihi. Dzurriyyat Nabi Ibrahim le jeuet keu Nabi. Nyan, kah? Maka tanyoe tamohon keubeureukatan lagée Allah geubi beureukat keu Nabi Allah Ibrahim, meunan kheueh Allah neubi beureukat keu Nabi geutanyoe Muhammad. Nah, ban. Ya. Dan pada, oh, dan atas segala keluarga Nabi Ibrahim pada sekalian alam. Innaka Hamidum Majid, karena bahwasanya Engkaulah yang punya puji dan punya kemuliaan. Nyan makna innaka Hamidum Majid. Bahwa sungguh Engkau yang mempunyai kepujian dan yang mempunyai kemuliaan. Nyan watée neukheun tahiyat akhé nyan makna. Innaka Hamidum Majid, Engkau ya Allah yang kepujian dan yang punya kemuliaan. Ha, ban. Ha. Dan baca pula, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa rasulikal amin. Wa'tihil maqamal mahmud alladzi wa'adta. yaumaddin. Artinya, hai Tuhanku, beri olehmu atas Nabi Muhammad, yaitu hamba-Mu dan nabi-Mu. Tanyoe tapeugét pengakuan Nabi Muhammad nyan hamba Allah dan nabi Allah dan peusuruh nabi nyang ummi, ya, peusuruhan nyang amin. Dan nabi nyan ummi. Ummi nyoe meunawa, meunyoe taartikan bahasa nyoe makna ummi mak. Pakon geuabangsakan nabi ngon mak? Karena ummi nyoe ibarat ureuëng ban lahé lam kandongan mak. Itanyoe ban lahé lam kandongan mak, han jeuet tameubaca, han jeuet tameunulis. Maka ummi nyoe takheun keu nabi, sifeuet nabi ummi. Makna ummi lagée sebagaimana ban lahé lam kandongan ibu, han jeuet meubaca, han jeuet meunulis, nabi han jeuet geutumuléh dan han jeuet geumeubaca. Man jeuet keu kureueng, pane jeuet kureueng na hikmah rayeuk. I nabi han jeuet meubaca, han jeuet meutuléh, bék itudoh lé kafé Quraisy Quran nyan buatan Rasulullah. Engkau nyan han jeuet geutumuléh, han jeuet geumeubaca. Man peue ka bangai nabi, pane na dong peue geuwahyu. Man hikmah sehingga nabi han jeuet meunulis, makna ummi, han jeuet membaca, supaya bék na tudingan lé awak Yahudi terhadap Rasulullah, Quran nyan buatan Rasul. Tapi nyan murni daripada Allah. 666 ayat, 6666 ayat, terdiri 114 surat, 30 juz, nyan mandum wahyu Allah. Kon karangan Rasulullah. Ya, kiban jak tudoh karangan nabi, nabi han jeuet geukarang. Han jeuet geumeunulis, maka geukheun teuk nabi al-ummi. Ya, nyan makna ummi di atas Daud, ya. Ya. Dan peusuruhnya nyang amin. Lheueh nyan nabi geutanyoe nyan peusuruh Allah nyang teupeurcaya, nyang sangat jujur. Bahkan geula Rasulullah masa ubeuet Al-Amin, makna amin jujur. Hantom geuseumulet. Ureuëng nyang peureunah geumeungon ngon Rasulullah, hantom peureunah geukalon Rasulullah sulet. Hana sulet bak buet, hana sulet bak haba. Jujur nabi, iboh nan lé sabe aneuk miet watée nyan, Al-Amin. Ya, ureuëng jujur. Hantom sulet nabi. Ya, bak jadi. Nyang keujeuet, nabi watée nyan cukôp sayang ureuëng. Pajan beungéh idum, óh watée geudakwah lé nabi teuntang han jeuet seubah patong beurhala, nyan keuh nyang beungéh lé. Nyan barô beungéh. Peugah bak ngon deuh taboh nan Al-Amin kai peugah teuh nyang keungkot. Ya, bahkan óh watée seungketa bak pinah Hajar Aswad bak binéh Ka'bah. Karena Ka'bah nyan seutreb ka teumasok bangunan teutua. Na batée nyang batée Hajar Aswad. Soe-soe nyang pinah jeuet seujarah. Jadi bak pinah nyoe meudawa-dawa teuk lé suku jéh bak awaknyan pinah. Di suku jéh bak awai pinah, di suku jéh bak awai pinah, meudawa-dawa. Óh watée ka meudawa, peugét teuk musyawarah. Nyoe soe nyang awai tamong meuseujid singoh beungoh, bak ureuëng nyan tayue beuet batée nyan. Jak lom teuk soe awai tamong. Rupanya bak ikalon ka Muhammad nyang awai tamong. Ka seutuju laju, oh, meunyoe Muhammad, nyan ka cocok that-that. Nan-nan gak Al-Amin jujur that-that, nyan ka pat. Geuhôi teuk mandum, peuet boh suku, jak keunoe lé mandum, na tabeuet batée. Padahai reuncana beuet Rasulullah awak nyoe ka iprogramkan. Cok ija lingkue, cok ija paték sikrek. Cok teuk, geuyue mat teuk peuet boh juru. Ubena suku nyan peuet boh suku, mandum meurumpok mat ija paték, cok teuk batée Aswad, pinah teuk bak teumpat jinoe. Nyan peuet boh suku nyang pinah. Tahu ureuëng, oh mai, tanyoe hana leumah pikeran. Rupanya Muhammad leumah pikeran. Karena bak pinah nyan meureubot-reubot. Aneuk batée sineuk kiban aneuk beuet peuet droe ureuëng, peuet boh suku. Geupeuduek deungon ija paték. Beuet ramé-ramé, mandum suku meurumpok. Nyan ban keujeniusan, bukon jenius Rasulullah. Nyan ban kecerdasan Rasulullah. Bak seumiké teuntang untuk meupeucahkan permasalahan nyang teujadi seungketa masalah beuet Hajar Aswad. Nah. Ha. Nyan makna Al-Amin. Dan beri olehmu akan dia makam mahmud, yakni yang kepujian, yang Engkau janjikan akan dia di dalam hari kiamat. Ha, ban. Nyan berarti nyan doa. Ha, nyan tan ka abéh doa nyoe. Nyan ka abéh doa nyan, ka jeuet nyan lé. Ha, tameudoa. Nyan su ka hék teuh. Mit kata. Oke. Ya, na doa. Nah. Nah. Ya? Ha. Nya. Taduek. Untuk geusah lam seumayang, meunyoe tanyoe han tadong, meurangkapeue taduek jeuet. Teuma nyang afdal geupeugah, kon geuduek lagée duek tasyahud awal. Tapi untuk geusah seumayang taduek, meurangkapeue duek jeuet. Lagée duek tasyahud awal, duek tasyahud akhé, meurangkapeue taduek jeuet. Teuma nyang le pahala taduek, nyang keuh duek nyang ripék gaki siblah-blah uneuen nyan. Meunan cit tanyoe taduek lam seumayang, nyan han tadong. Lagée duek tasyahud awal nyang göt. Tasyahud akhé ka biasa. Hah? Nyan paleng afdal duek. Ha, dak duek pajoh khauri ka nyan jih peugah. Hah? Ha, paleng afdal. Rukuk biasa ni, lagée na. Karena nyang cerita han tadong. Rukuk ka ék. Ya, meunyoe ék tarukuk, ka keuh rukuk lagée na ju, lewat teuôt. Ya, lewat teuôt. Ha, nyan ka kira rukuk. Lagée peugah meunyoe tabeudôh daripada taduek, taneuk rukuk, nyan bék lewat teuôt, takot meurukuk dua goe. Ha, ban cara jih, ya. Rukuk teuh nama ka lewat teuôt, ureuëng duek ka kira. Sujud jih ka bak tika kah? Ha, ban. Ya? Ha. Nyan duek jih kheun. Ha, jeuet cit. Karena nyan duek jih kheun. Ha, karena duek nyoe, gét peugah bunoe beurangkaban jeuet. Oh, geuyue, karena mungken gaki geusakét. Ka geukira duek cit. Oh, watée sujud hanjeuet, geuisyarah. Karena ureuëng duek nyoe ka hanjeuet sujud. Ka geuisyarah. Rukuk. Ha, asai ka meuleubèhi daripada teuôt ka jeuet. Ha, nyan ka kira rukuk. Ha? Sujud, ya? Ih, sujud meunoe. Takrif sujud, definisi sujud harôh beumanyang, nyoe keuh tanyoe bahasa Aceh, beumanyang keupitong ngon ulèe. Asai ka manyang punggong ngon ulèe, walau ateueh bantai jeuet. Nya, dah sujud. Hah? Nggak kena ureuëng sujud bantai, nyan meunyoe santeut bantai 'oh watèe sujud, rueng geusanteut ngon ulèe, nyan na kheun sujud. Nggak dah sujud, bèk manyang teumpat sujud. Tapeubantai jeuet, tapi bèk sampai manyang ulèe ngon likot. Nah, ban. Ya. Iban, na pertanyaan lom? Ha, iban ureuëng laén na pertanyaan? Iban? Jeuet. Haji watèe kheun han ék dong hana meucéh phon kon. Igoe ék geudong phon. Ka geupayah dong phon. Watèe lam padub rakaat teuh ka han ék geubeudôh lé. Ka geuduek. Ha? Geuduek laju, ka na han ék geudong lé. Ha, nyan ban jalan nyan. Iban? Ha, han ék taduek phon kon. Nyan keuh bèk tadong lé, rakaat dua. Nyan. Oh, hanjeuet. Meunyoe ék saboh rakaat, payah dong lé. Watèe ka teuntèe biet-biet han ék tadong, baru taduek. Tatéh saboh rakaat lé, harôh taikuti saboh rakaat lé. Ubé ék tadong. Karena dong nyan rukon seumayang. Dikadirin keu ureuëng nyang kuasa. Nyan mantong kuasa, mantong wajéb dong. Ya, ban. Iban, lôn ubak pertanyaan. Na pertanyaan? Geupeuduek kursi. Kiban geuduek. Watée sujud. Kheun keuh, jeuet, han keuh beumanyang, kheun, beumanyang likot, beumanyang punggong teuh. Pinggul tanyoe beumanyang, teutap ulée miyueb. Nyang manyang ulée, nyan hana kira sujud, mantong rukuk. Nah. Nyang keuh bak dong nyan harôh tho itiep, nyang geupeugah idéh meunoe. Meuseu sidroe ureuëng seumayang hai idong. Meunyoe yue bak ureuëng laén peudong, nyan han jeuet duek laju, payah yue peudong bak gob ilée. Meuseu sidroe ayah hai geudong. Tapi meunyoe na aneuëk tukang peudong, meunyoe na aneuëk tukang peudong han jeuet duek, payah yue peudong ilée. Keucuali hai tem. Bahkan geupeugah idéh meunyoe na ureuëng nyang tem upah untuk peudong-peudong dalam seumayang, meunyoe na péng teuh dan pasaran, nyan payah upah ilée barô jeuet duek. Tanyoe na péng teuh. Seukian juta na péng. Untuk upah-upah ureuëng peudong tanyoe item. Nyan mita ureuëng ilée. Seucara adat meuseu sigoe peudong seumayang 5.000. Ilakée 6.000, nyan han jeuet bi. Jeuet duek. Ya ijih upah pasaran. Ha, ban. Maka kon makna tanyoe asai ka hai tadong langsung taduek, ta-eu tahap lé. Na péng teuh, na ureuëng peudong teuh. Ha. Han jeuet. Han jeuet. Pasaran. Lagée meuseu meunoe. Lagée meuseu tanyoe hana ié geuyue tayamum. Ya. Meunyoe hana ié geuyue tayamum, na peubloe ié, tapi di ateueh hareuga pasaran. Nyan hana wajéb jak bloe, jeuet tayamum. Tapi meunyoe na péng ngon bloe ié, ié nyang peubloe hareuga pasaran, nyan han jeuet tayamum, payah bloe ié nyan. Ipeubloe leubeh 1.000 rupiah. Biasa 10.000, troh bak jih ka 11.000. Na ié keupeue neucupoh keuneuk tueng seumayang. Padum saboh, hai meunyoe rukon 10, nyoe 11 keudroe, nyan han jeuet, han jeuet bloe. Itanyoe jeuet tayamum. Karena na péng tapi hakon hareuga pasaran, hana wajéb bi. Nyan ban. Ya. Nyan kamoe mandum ah. Nya. Ini nyang geupeugah deh. Seunéh lam ayat hana keu meulasah. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Tapi seudeukah di gata keu fakir miskin. Ha? Keu ibnu sabil, keu fisabilillah, keu gharim. Tajok keu syara, meunyoe syara na lagée meutuléh lam ayat fakir dan miskin, peue masalah? Nyang kon jok keu syara, ubé buet jok keu fakir, jok keu seunéh. Ha? Ha? Na buet. Bahkan meunyoe tanyoe tajok jakeuet keu syara, dua boh pahala geupeugah meurumpok. Nyang peurtama pahala jakeuet, nyang keudua pahala sambong syara. Ureuëng laén lom. Jeuet, asai ureuëng gasien. Asai ureuëng putôh hana peue. Singoh gobnyan sot putôh lom, hana peue. Karena dak tajok meulasah geujok ureuëng gasien jih. Salah. Kah? Dan meulasah dapur meuseujid tajok meunyo hana gari, meulasah. Meunyo kon bagi. Ya? Meunyo wajéb nafakah hana kah? Seukadang lé aneuëk na saboh posisi wajéb bi nafakah keu mak. Nyan jeuet. Woi, jok jakeuet cit ka wajéb jok breueh keu mak. Eh? Ha, lagée lakoe jok jakeuet keu peurumoh. Pane wajéb jakeuet? Keu jok jakeuet keu peurumoh, cit nafakah wajéb jok. Eh? Nyan jeuet. Kana adoe hana wajéb bi nafakah keu aduen, aduen hana wajéb bi nafakah keu adoe. Maka meunyo kaya aduen, troh nisab jakeuet, jeuet jok keu adoe. Geutanyoe jok keu mak tuan, jeuet. Jeuet. Ha, ha. Jeuet jok hana peue, kana lé adék, lé aduen hana wajéb tanggong nafakah keu adoe. Ha, jeuet, hana masalah, eh? Ha, ban cara jih. Ha. Asai jih nyang peunteng teutajok jakeuet na teumasok dalam kategori seuneh lapan. Nyang keujeuet meuseu meunoe, tajok jakeuet meuseujid. Meuseujid hana geupeugah utang. Dan ka keuneuk bagi pih, han jeuet. Meuseu tajok jakeuet meulasah. Di meulasah ka untuk bagi, untuk cok keupeuntengan meulasah. Meulasah hana utang, han jeuet. Karena keupeuntengan umum lagée contoh meuseujid dan meulasah, barô jeuet geucok jakeuet, nyan meunyo na utang. Nyan na utang jeuet. Nyan ban. Nyan ban cara jih. Nyan salah, eh? Meunyo tajok meulasah untuk bagi, nyan kon jok meulasah kheun. Meulasah nyan peutimang kheun huköm, eh? Nyan. Buka jih nyoe, eh? Reuloh mit-mit lagée. Yuk, tak lu.